Assalamualaikum guys, selamat sore semuanya. Apa kabar? Kayak mana suasana di situ? Di sini ini leupie-leupie hana meungoh. Di situ kayak mana? Ada hujan? Ada redup? Atau sebaliknya? Oh ya, Abu Syik ureueng gasien, kayak mana kabar sekarang? Sudah nggak ada nampak-nampak lagi moncong hidungnya? Ke mana? Kami di sini ni payah pakai ini lu, ha, pakai apa namanya, maskara, maskara. Payah pakai maskara, nyoe hana tapakai maskara, keunong batuk flu, flu manok, bukan flu burung, flu manok. Abu Syik ureueng gasien kiban? Mantong ubat nyan di Kanada peue hana lé? Nyan na lé ubat neuwoe keunoe, jok peujok ubat. Vitamin Z jok keu droen Abu Syik ya. Kiban Abu Syik? Peue tamaén TikTok lé Abu Syik? Hah? Abu Syik? Nyoe kamoe Abu Syik kon teungoh meupeugöt video. Keuneuk viral cit lagèe droeneuh. Ka trép that hana viral-viral. Ya, payah pakai masker Abu Syik nyoe han deuh jeumah deuh. Malèe deuh ngon Abu Syik. Nyoe deuh jeumah ha. Abu Syik kiban ka lheueh pajoh bu? Ya, buat Abu Syik ureueng gasien nyang na di Kanada, pajan neuwoe u Aceh lé? Pajan neuwoe u Aceh, ma jinoe bèk neuwoe boh teuk ka roh neuba virus corona keunoe. Kamoe di Aceh hana pajoh virus corona Abu Syik. Nyang na inoe ceuret, ceuret Abu Syik. Pisang goreng. Ceuret ngon pisang goreng Abu Syik ya. Abu Syik, kiban Abu Syik keuadaan jinoe lé? Ka trép, ha, ka dua boh video kupeugöt meusaboh hana neubalah. Ha, kiban cara Abu Syik ya? Abu Syik, Abu Syik. Nyoe payah pakai masker Abu Syik. Cek Mi, Cek Mi, Cek Mi payah pakai Abu Syik nyoe. Payah pakai masker, masker nyoe bahasa kamoe nyoe pakai masker. Abu Syik.